Azul fell-awen, anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. Deg yiniẓri n wass-a, ad nexdem tamsirt ɣef usfari s usentel asuddim. Deg usfari s usentel asuddim, ad nesɛu asentel d amatu, ad d-frurin neɣ ad d-nessuddem deg-s isental imeẓyanen, isental nniḍen, maca ttuɣalen dima ɣef usentel amatu. Ad d-nefk amedya. Taddart-iw tecbeḥ aṭas. Tesɛa aṭas n yixxamen. Iberdan-is d iɣezfanen. Tiferkiwin-is d timeqqranin, tesɛa sin iɣerbazen. Yiwen d aɣerbaz amenzu, wayeḍ d aɣerbaz alemmas. Deg-s tajmaɛt anda i ttnejmaɛen yimɣaren neɣ yimeqqranen n taddart. Mi nedda cwiṭ, ad naf tesɛa tala di taggara n taddart. Yal tiɣerɣert deg-s tcebbeḥ s lwerd akked izeǧǧigen. Imdanen-is lhan aṭas, tturebban, ḥedqen, umeɛnen. Ma twalam deg umedya i d-nefka, nebda-d s usentel amatu, taddart, syin akkin nekcem ɣer yisental nniḍen d imeẓyanen i yezdin deg taddart-agi. Nehder-d ɣef tala, ɣef yimdanen-is, ɣef uɣerbaz, ɣef tejmaɛt, ɣef kra yellan d taɣawsa tella deg taddart-a. Ihi d wayi d asfari s usentel asuddim. Neddem-d asentel amatu n taddart, nessuddem-d deg-s isental imeẓyanen. Ɣer da newweḍ-d ɣer taggara n yiniẓri n wass-a, ssarameɣ tegzim-d akken iwata, ur tettut ara ad tzuzrem akked yimeddukal-nwen, i wakken ad gzun ula d nutni. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun, ssarameɣ-awen tazmert, tumert, d wayen yelhan di tudert. Tanemmirt.